Desperté con el corazón latiendo como un tambor enloquecido, sintiendo el calor de un cuerpo pegado al mío desde atrás. Victoria. Mi compañera de cuarto. Tenía su brazo alrededor de mi cintura. Y su aliento cálido rozaba mi cuello. Susurrando palabras que no podía creer, Natalia. Te he amado en silencio todo este tiempo. El pánico me invadió como una ola del Cantábrico. Y me giré bruscamente, enfrentando sus ojos verdes que brillaban con una vulnerabilidad que me desgarraba el alma. ¿Cómo había llegado a esto? En Santander. Esa ciudad costera donde el viento del norte parece llevarse los secretos. Pero también los desentierra en los momentos más inesperados. Vivíamos juntas en un pequeño apartamento cerca de la playa de El Sardinero. Un lugar que olía a sal y a libertad fingida. Yo, Natalia, había huido de mi familia en Madrid, buscando un nuevo comienzo después de una ruptura que me dejó hecha trizas. Victoria apareció en mi vida como una tormenta, alta, con esa sonrisa que iluminaba las mañanas grises, y un acento andaluz que suavizaba las aristas de la realidad. Compartíamos risas, cenas improvisadas y confidencias a medianoche. Pero nunca imaginé que su cercanía ocultara un deseo tan profundo. Dentro de mí, un torbellino de emociones se arremolinaba. ¿Por qué ahora? ¿Por qué yo? Me repetía una y otra vez, mientras intentaba procesar sus palabras. Recordaba las noches en que la veía mirando al mar desde la ventana, con una tristeza que no entendía. Soy complicada, Natalia. Me había dicho una vez, evadiendo mis preguntas. Ahora, ese complicada tomaba forma, un amor no correspondido. O tal vez sí, pero enterrado bajo capas de miedo. Mi mente gritaba que huyera, que esto solo traería dolor. Pero mi corazón, ese traidor, latía con una curiosidad que me aterrorizaba. ¿Y si yo también sentía algo? La idea me golpeaba como un puñetazo invisible, recordándome mi propia confusión sexual. Esa que había negado durante años en una familia católica que veía el amor entre mujeres como un pecado imperdonable. El silencio en la habitación era ensordecedor. Victoria se apartó ligeramente, su mano temblando al tocar mi mejilla. No digas nada si no quieres, murmuró. Pero su voz quebrada pedía una respuesta que no sabía dar. Me incorporé en la cama, sintiendo el frío del suelo bajo mis pies como una advertencia. Fuera. La lluvia golpeaba las ventanas. Un eco de la tormenta interior que me consumía. Pensé en mi ex. En cómo su traición me había dejado vacía. Y ahora esto, una amiga convertida en algo más. O en una ilusión que podría destruirlo todo. ¿Era esto amor? ¿O solo soledad disfrazada? Mi mente divagaba, analizando cada mirada compartida, cada roce accidental que ahora cobraba sentido. Victoria, con su pasado misterioso, había mencionado una familia en Sevilla que la presionaba por un matrimonio arreglado. Parecía tan frágil en ese momento. Quería abrazarla, consolarla. Pero el miedo me paralizaba. ¿Qué diría la sociedad? En España, el matrimonio igualitario era legal. Pero en pueblos como el mío, las miradas juzgadoras aún cortaban como cuchillos. Decidí romper el silencio. Victoria. Esto. No puedo. No ahora. Mis palabras salieron como un susurro ahogado, cargadas de arrepentimiento inmediato. Vi cómo su rostro se descomponía.
las lágrimas rodando por sus mejillas. Se levantó de la cama, envolviéndose en una manta como si fuera un escudo. Lo siento, Natalia. Pensé que sentías lo mismo. Su voz era un lamento que me atravesaba. Me quedé allí, sola en la oscuridad, cuestionándome todo. ¿Era yo la cobarde? ¿O era ella la imprudente por revelar un secreto que podía romper nuestra amistad? El conflicto interior me devoraba, el deseo de explorar estos sentimientos nuevos chocaba con el terror a lo desconocido. Recordaba las historias de mi abuela sobre amores prohibidos en la posguerra. Y me preguntaba si el destino me ponía a prueba. Al día siguiente, el apartamento parecía un campo minado. Victoria evadía mi mirada durante el desayuno, sirviendo café con manos temblorosas. Tenemos que hablar, le dije. Pero ella negó con la cabeza. No hay nada que decir. Fue un error. Sus palabras dolían más que un rechazo directo. Dentro de mí, la culpa crecía como una enredadera. ¿Por qué no podía ser honesta conmigo misma? Pensaba en las noches en que soñaba con ella, en cómo su risa me hacía sentir viva. Pero el miedo a perderlo todo, nuestra convivencia, mi estabilidad emocional me retenía. Caminé por las calles de Santander, el viento marino azotando mi rostro, buscando respuestas en el horizonte. La ciudad, con sus edificios modernistas y su bahía imponente, parecía indiferente a mi turmoil. Me detuve en la playa, dejando que las olas mojaran mis pies. Y me pregunté, ¿vale la pena arriesgarlo todo por un quizás? Victoria no regresó esa noche. Su ausencia era un vacío que me asfixiaba. Revisé mi teléfono una y otra vez, esperando un mensaje que no llegaba. Mi mente recreaba escenarios catastróficos, ella huyendo de vuelta a Sevilla, contándole a su familia conservadora sobre nosotras. O peor, encontrando consuelo en brazos ajenos. La yélesis irracional me sorprendía, ¿acaso ya la amaba? El pensamiento me aterrorizaba y excitaba a partes iguales. Recordaba su tacto en mi cintura, esa calidez que ahora anhelaba. ¿Por qué había sido tan fría? La autocrítica me consumía, era una hipócrita, negando mis propios deseos por miedo al juicio ajeno. Cuando finalmente volvió, al amanecer, su rostro estaba demacrado. Fui a caminar, dijo simplemente, evitando detalles. El silencio entre nosotras se hacía más pesado, cargado de palabras no dichas. Intenté acercarme, tocar su mano, pero ella se retrajo. No, Natalia. No compliques más las cosas. Su rechazo me dolió como una puñalada. Pero entendía su dolor. Dentro de mí, la batalla continuaba, el anhelo por su cercanía versus la prudencia que me gritaba que mantuviera la distancia. Ese día, en el trabajo, yo era profesora de literatura en una escuela local. Mis clases se volvieron un monólogo interno sobre el amor prohibido en las novelas españolas. Pensaba en Lorca, en sus pasiones trágicas, y me identificaba más de lo que quería admitir. La tensión crecía con cada hora. Victoria comenzó a salir más, regresando tarde con excusas vagas. Sospechaba que había alguien más. Alguien que la hacía reír como antes. La idea me enloquecía. Pero no tenía derecho a reclamar. Mi corazón se rompía en silencio, mientras fingía normalidad. Una noche,
La confronté, dime la verdad. ¿Hay otra? Ella me miró con ojos llenos de rabia y tristeza. No es eso. Natalia. Es que no soporto verte y no poder tenerte. Sus palabras fueron un rayo que iluminó mi confusión. En ese momento, supe que el amor había germinado en mí. Pero el miedo aún lo sofocaba. El secreto de Victoria empezó a revelarse en fragmentos. Como piezas de un rompecabezas roto. Una llamada de su hermana desde Sevilla. Que escuché por accidente, mamá sabe lo tuyo. Victoria. No puedes seguir escondiéndote. Mi corazón se detuvo. ¿Qué significaba lo tuyo? La confronté esa misma noche. Pero ella se cerró como una ostra. No es de tu incumbencia. Espetó. Con una dureza que no le conocía. Dentro de mí. La desconfianza crecía. Alimentada por el dolor de su rechazo previo. Me había confesado su amor solo para manipularme. La paranoia me invadía. Recordándome traiciones pasadas. Los días se volvieron un infierno de silencios y miradas cargadas. Yo. Atrapada en mis pensamientos. Analizaba cada gesto, su forma de evitar el contacto visual. Las salidas nocturnas. ¿Estás viendo a alguien? Pregunté una vez. Con voz temblorosa. Sí. Respondió ella. Y el mundo se derrumbó. Pero luego añadió, a mi terapeuta. Necesito ayuda con cosas del pasado. Su vulnerabilidad me desarmó. Pero también me enfureció. ¿Por qué no confiaba en mí? Mi mente gritaba acusaciones, era egoísta. Me usaba como apoyo emocional sin dar nada a cambio. El conflicto interior me desgarraba, quería odiarla por su secretismo. Pero el amor latente me obligaba a empatizar. Una tarde. Mientras limpiaba el apartamento. Encontré una carta arrugada en su cajón. Querida Victoria. No puedes negar quién eres. Tu prometido te espera en Sevilla. El shock me dejó sin aliento. ¿Prometido? ¿Ella estaba comprometida? La traición se clavó en mi pecho como un dagger invisible. Cuando regresó, la confronté con la carta en mano. Explícame esto. Grité. Lágrimas quemando mis ojos. Victoria palideció, arrebatándome el papel. No debiste leerlo. Es complicado. Su evasiva solo avivó mi ira. Complicado. Me confiesas amor mientras estás prometida a un hombre. El drama explotó, ella llorando. Yo acusándola de mentiras. Dentro de mí. La decepción se mezclaba con un amor que se negaba a morir. ¿Cómo podía amar a alguien que me engañaba así? Victoria se derrumbó en el sofá. Sollozando. Mi familia me obliga. Soy lesbiana. Natalia. Pero ellos no lo aceptan. El compromiso es una farsa para complacerlos. Sus palabras fueron un bálsamo y una herida al mismo tiempo. Entendí su dolor, en una España moderna pero con raíces conservadoras. Especialmente en el sur. El rechazo familiar podía ser devastador. Recordaba mi propia lucha interna. Negando mi atracción por mujeres por miedo a mi padre devoto. La empatía surgió. Pero también la rabia porque no me lo dijo antes. Me hiciste creer en algo real. Le reproché. Mi voz quebrada. Ella se acercó. Tocando mi mano. Es real. Te amo.
Pero tengo miedo. Ese toque reavivó el fuego en mí. Pero lo aparté. El turmoil emocional me consumía, perdonarla o alejarme. Los siguientes días fueron un vaivén de emociones. Intentamos hablar. Pero cada conversación terminaba en lágrimas. Victoria me contó más, su familia. Adinerada y tradicional. La presionaba por un matrimonio que asegurara herencias. Si me rebelo, me desheredan y me echan. Confesó. Mi corazón se rompía por ella. Imaginando su soledad. Pero mi propio dolor clamaba justicia, ¿y yo? Era solo un escape temporal. La duda me carcomía, haciendo que cuestionara cada momento compartido. En el trabajo. Me distraía, pensando en cómo el amor podía ser tan cruel. Leía poemas de Gloria Fuertes. Esa poeta lesbiana que hablaba de amores ocultos. Y me identificaba con su melancolía. Una noche. La tensión estalló de nuevo. Victoria recibió una llamada de su madre. Discutiendo acaloradamente. Colgó. Furiosa. Quieren que vuelva para la boda. El pánico me invadió, ¿la perdería? No vayas. Supliqué. Revelando mis sentimientos por primera vez. Ella me miró. Sorprendida. Natalia. ¿Tú también? Asentí. Lágrimas fluyendo. Nos abrazamos. Un momento de paz en el caos. Pero el miedo persistía, ¿podríamos contra el mundo? Mi mente divagaba en escenarios oscuros, su familia descubriéndonos. Rechazos violentos. El amor se volvía un campo de batalla interno. Victoria decidió confrontar a su familia por teléfono. La escuché discutir. Defendiendo su identidad. Soy gay. Mamá. Y amo a alguien. El silencio posterior fue ominoso. Su madre colgó. Y Victoria se derrumbó en mis brazos. Me han cortado. Sollozó. La culpa me invadió, ¿era por mí? La consolé. Pero dentro de mí. El terror crecía. ¿Valía la pena este sufrimiento? El drama se intensificaba. Con llamadas amenazantes de su hermana, estás destruyendo la familia. Victoria se hundía en depresión. Y yo en ansiedad. ¿Podríamos sobrevivir a esto? En medio del caos. Surgió una conexión más profunda. Compartimos historias de infancia, yo. Reprimida en Madrid, ella. Fingiendo en Sevilla. Nuestras vulnerabilidades nos unían. Pero el secreto del compromiso pendía como una espada. Decidí apoyarla. Pero con reservas. Necesito tiempo. Le dije. Ella asintió. Pero su mirada dolida me perseguía. El conflicto interior escalaba, el amor versus la autoprotección. Caminando por Santander. Bajo la lluvia perpetua. Me preguntaba si el destino nos unía o nos condenaba. Una revelación más impactante llegó, Victoria había estado en contacto con su ex. Una mujer de Barcelona. Para consejos. Solo amiga. Juró. Pero mis celos explotaron. ¿Otra mentira? La acusé de infidelidad emocional. Ella negó. Pero el daño estaba hecho. Nos separamos esa noche. Cada una en su habitación. Llorando en silencio. Mi corazón se rompía, ¿era esto amor? ¿O toxicidad? La PHNN me consumía.
Pero el anhelo por su presencia me traicionaba. El abismo entre nosotras se profundizaba, cargado de acusaciones no verbalizadas. Victoria intentaba reconstruir puentes, cocinando mi plato favorito, tortilla de patatas con un toque andaluz. Pero yo respondía con frialdad. Dentro de mí, la tormenta rugía, la amaba. Pero su secretismo me hería como sal en una llaga abierta. ¿Por qué no confías en mí?, le pregunté una vez, con voz ahogada por el llanto. Porque tengo miedo de perderte, respondió ella. Y esa paradoja me desquiciaba. El drama se volvía asfixiante, con noches de insomnio donde mi mente recreaba traiciones imaginarias. Una carta anónima llegó al apartamento: deja de corromper a Victoria o lo pagarás. El shock nos unió temporalmente, pero también avivó el paranoia. ¿Su familia? Un ex celoso. Victoria palideció al leerla. Esto es por mí, murmuró, culpándose. Mi ira explotó. ¿Cuántos secretos más hay? Ella confesó: su ex en Barcelona no era solo amiga, habían terminado por presiones familiares. Pero aún hablaban. No hay nada romántico, insistió. Pero la duda se clavó en mí como un veneno lento. El conflicto interior me devoraba, empatizaba con su lucha. Pero me sentía traicionada. ¿Era yo paranoica? ¿O ella manipuladora? Decidimos huir un fin de semana a las montañas cercanas, buscando claridad. En el viaje, el paisaje cantábrico nos envolvía. Pero el silencio era pesado. Natalia, te amo de verdad, dijo ella en un mirador, con el viento azotando su cabello. Respondí con un beso impulsivo. El primero, cargado de desesperación. Fue un momento de éxtasis y terror, el amor florecía. Pero el miedo a las consecuencias lo empañaba. De vuelta, la realidad golpeó, llamadas incesantes de su madre, amenazando con desheredarla. Victoria se quebró: tal vez deba ceder. Sus palabras me destrozaron. ¿Me abandonarías por dinero? El drama escaló a gritos, lágrimas y portazos. Dentro de mí, la PHNN se mezclaba con compasión. Imaginaba su infancia, reprimida por expectativas sociales. En España, el progreso LGBTQI era real. Pero en familias tradicionales, el rechazo podía ser brutal. Recordaba marchas del orgullo en Madrid, donde me sentía libre. Pero ahora, en Santander, todo parecía frágil. La culpa me invadía, la presionaba demasiado. Pero mi propio dolor clamaba: merecía honestidad. Una noche, sola, escribí una carta que nunca envié: te amo. Pero tus mentiras me matan. El alto trao llegó inesperado, Victoria desapareció por 2 días. Pánico puro. La busqué en bares, playas, llamando a hospitales. Mi mente enloquecía con escenarios horrendos: accidente, suicidio por presión familiar. Cuando regresó, demacrada, confesó: fui a Sevilla. Rompí el compromiso. El alivio se mezcló con ira: ¿sin decírmelo? Ella sollozó: quería protegerte. Su protección me enfurecía, era control disfrazado. Nos abrazamos. Pero el resentimiento latía. La familia reaccionó con furia, cortaron todo contacto, enviando mensajes hirientes.
Victoria se hundió en depresión, cuestionando su identidad. Tal vez no valga la pena, murmuraba. Yo la apoyaba. Pero mi agotamiento crecía. El amor se volvía un peso, podía cargar con su dolor. El turmoil emocional me consumía. Con noches de dudas, ¿era esto saludable? Pensaba en amigas que habían vivido lo mismo. En cómo el amor queer a veces exigía sacrificios inhumanos. Una traición más profunda emergió, descubrí mensajes con su ex. No solo consejos, sino flirteos sutiles. Te extraño, decía uno. El mundo se derrumbó. La confronté. Gritando, me mentiste de nuevo. Victoria negó al principio. Luego admitió, fue antes de nosotras. Lo siento. Pero el daño era irreparable. Me sentí estúpida. Usada. Dentro de mí. La PHNN rugía, ¿cómo podía amar a una mentirosa? Sin embargo, el empatía surgía, su inseguridad la impulsaba a aferrarse a lo conocido. Decidimos separarnos temporalmente. Victoria se mudó con una amiga. La soledad me golpeó como un tsunami. Extrañaba su risa. Su calor. Mi mente divagaba en recuerdos, bailes improvisados en la cocina. Confidencias bajo las estrellas. Valía la pena perdonar. El conflicto interior escalaba. Con sueños donde la perdía para siempre. En el trabajo. Mis alumnos notaban mi distracción. Y yo proyectaba mi dolor en lecturas de tragedias españolas. Victoria me buscó. Suplicando, dame otra oportunidad. Su vulnerabilidad me conmovía. Pero el miedo me retenía. Necesito tiempo. Respondí. Aunque mi corazón gritaba sí. El drama se intensificaba. Con llamadas de su hermana reconciliadora, ella te ama. Pero está rota. Eso avivaba mi compasión. Pero también mi ira hacia la familia. Finalmente. En una playa bajo la luna. Nos encontramos. Te elijo a ti. Dijo ella. Con ojos llenos de determinación. Pero yo dudaba, era genuino. El suspense emocional me atenazaba. La duda se convirtió en un monstruo que devoraba nuestra relación naciente. Intentamos reconstruir. Con citas tentativas en cafés de Santander. Pero cada mirada traía ecos de traiciones pasadas. Dentro de mí. El resentimiento burbujeaba, la amaba. Pero sus mentiras me habían marcado como hierro candente. ¿Puedo confiar en ti? Le pregunté una noche. Con voz temblorosa. Sí. Natalia. Lo juro por mi vida. Respondió ella. Pero sus ojos evasivos me aterrorizaban. El drama se volvía un ciclo vicioso, momentos de pasión interrumpidos por acusaciones. Una visita inesperada lo cambió todo, su madre llegó a Santander. Furiosa. Estás arruinando tu vida por esta aberración. Gritó en el apartamento. Victoria se plantó, amo a Natalia. Acéptalo o vete. El rechazo maternal fue brutal, lágrimas. Insultos. Desheredación confirmada. Vi a Victoria romperse. Y mi corazón sangraba por ella. Pero también me enfurecía, porque su familia era tan cruel. Dentro de mí. La empatía chocaba con el miedo, ¿nos destruirían? Pensaba en la historia española. En Franco y la represión. Ecos que aún resonaban en algunas mentes.
Victoria se hundió más profundo, cuestionando todo. Tal vez no merezco amor, murmuraba en noches de insomnio. La consolaba, pero mi propio agotamiento me traicionaba. El amor se volvía un martirio, sacrificaba mi paz por su sanación. El conflicto interior me desgarraba, permanecer o huir. Sueños de abandonarla me perseguían, despertándome en sudor frío. En terapia, que empecé por insistencia suya, exploraba mi trauma, negación sexual, traiciones pasadas. El amor duele, pero cura, decía la terapeuta. Pero yo dudaba. Un alto trao inesperado, encontré a Victoria con su ex en un bar. No besos. Solo charla. Pero el pánico explotó. Otra vez. Grité al confrontarla. Ella juró inocencia, solo cierre. Pero mi ira era incontrolable, la acusé de todo. Desde manipulación hasta infidelidad. Nos separamos en llanto. Yo huyendo a la playa. Allí. Sola con las olas. El termoil emocional me abrumaba, PHNN por su imprudencia. Compasión por su soledad. Amor que se negaba a extinguirse. ¿Era esto tóxico? Días de silencio siguieron. Victoria me escribió cartas, te amo más que a nada. Perdóname mis errores. Cada palabra me conmovía. Pero el dolor persistía. Mi mente divagaba en alternativas, volver a Madrid. ¿Sola? La idea me aterrorizaba. Amigas me aconsejaban, mereces mejor. Pero el corazón susurraba, ella es tu mejor. La reconciliación vino en una tormenta literal, lluvia torrencial en Santander. Victoria apareció en mi puerta. Empapada. No puedo vivir sin ti. Nos abrazamos. Llorando. Confesó todo, el miedo a la pérdida la hacía mentir. Seré honesta siempre. Creí. O quise creer. El amor resurgía. Más fuerte. Pero frágil. Sin embargo, la familia no cedía, amenazas de corte legal por herencia. Victoria decidió demandar. Luchando por su independencia. La apoyé. Pero el estrés nos consumía. Noches de discusiones, ¿vale la pena? Ella afirmaba sí. Pero yo dudaba. El drama se intensificaba. Con mi propia familia enterándose por chismes. Mi padre llamó, esto es un error. Su rechazo me destrozó. Eco de su homofobia latente. Dentro de mí. La batalla culminaba, aceptar mi identidad plena. O ceder al presión social. Elegí lo primero. Confrontando a mi padre, amo a una mujer. Acéptame. Su silencio dolió. Pero liberó. Victoria y yo nos unimos más. Planeando un futuro juntas. Pero una revelación final sacudió todo. Victoria había ocultado una deuda familiar que la ataba. Necesito dinero o pierdo todo. ¿El shock más secretos? La PHNN regresó, ¿cuándo acabará? Ella sollozó, tenía vergüenza. ¿El punto de quiebre, perdonar o terminar? En una noche de reflexión. Decidí, el amor verdadero requiere verdad absoluta. Una oportunidad más. Pero sin mentiras. Ella aceptó. Y empezamos de cero. El camino a la redención fue arduo. Pavimentado con lágrimas y verdades dolorosas. Victoria vendió joyas familiares para saldar deudas.
Cortando lazos tóxicos. Yo. Enfrentando mi familia. Encontré aliados inesperados, mi hermana me apoyó. Mediando con mi padre. El drama familiar se suavizaba. Pero las cicatrices permanecían. Dentro de mí. El perdón luchaba contra el resentimiento, la amaba. Pero recordaba cada traición. ¿Puedo olvidar? Me preguntaba en soledad. Mirando el mar Cantábrico. Nuestra relación floreció en pequeños actos, paseos por el Sardinero. Donde el viento parecía llevarse los rencores. Victoria se abrió completamente, terapias compartidas. Confesiones diarias. Eres mi salvación. Decía. Y yo respondía, y tú mi tormenta y calma. El amor se profundizaba. Con momentos de vulnerabilidad que nos unían. Pero el miedo latía, ¿duraría? Un alto trao final, su ex reapareció. Ofreciendo ayuda financiera. Victoria rechazó, mi vida es con Natalia. El orgullo me invadió. Disipando dudas. Ese rechazo selló nuestra confianza. Celebramos con un viaje a Bilbao. Donde en el Guggenheim. Bajo esculturas modernas. Nos prometimos eternidad. Sin secretos. Juramos. De vuelta en Santander. La vida se normalizaba. Enseñaba con pasión renovada. Incorporando temas LGBTQI en clases. Victoria abrió un café. Un espacio seguro para la comunidad. Nuestra historia inspiraba a otros, amigas nos contaban luchas similares. Y nos volvimos pilares mutuos. El clímax emocional llegó en una cena familiar improvisada, mi padre visitó. Torpe pero arrepentido. No entiendo. Pero te quiero. Lágrimas fluyeron, el perdón curaba. Victoria's madre. Desde lejos. Envió una carta, tal vez algún día. Esperanza brotaba. En el epílogo de nuestra tormenta. Nos mudamos a una casa con vista al mar. Allí. En brazos mutuos. Reflexionaba, el amor queer en España era una batalla. Pero valía cada lágrima. Victoria me besó, gracias por no rendirte. Respondí, gracias por elegirme. El final era humano, no perfecto. Pero real. Aprendimos que el amor vence con verdad y empatía. Dejando atrás PHNN por compasión. En Santander. Bajo estrellas. Encontramos paz.